La sístole y la diástole son eventos mecánicos que se producen en un ciclo cardíaco. Por razones prácticas iniciaremos con la fase de relajación isovolumétrica de la diástole, en la cual la presión del ventrículo se hace menor que la de la aurícula, abriendo las válvulas auriculoventriculares e iniciando la fase de llenado rápido, en la cual se empieza a llenar el ventrículo y se inicia la fase de llenado lento. Este cambio de velocidad se debe al cambio de presión en la aurícula. Por último, se lleva a cabo la fase de contracción auricular, en la cual se impulsa la sangre restante al ventrículo, iniciando así la sístole, con el cerrado de las válvulas auriculoventriculares, lo que genera el primer ruido cardíaco. La primera fase de este evento se denomina